turn. Full turn. Wait. 1, 2. Then stop. Full turn. Stop. Full turn. Yan. Ihintay mo lang mag-equal din sa side mirror. Stop. Tingnan mo kung equal. Kunti pa. Kunti pa. Stop. O, tuwid ang gulong. Kunti pa, kunti pa, kunti pa. Parang kunti pa eh. Stop. Kunti pa. Tingnan ko ha. Yan. 1 and 2. Wait na. Ayan. Diretso. Kunti pa. Kunti pa. Gi. Gi pa. Gi pa. Kunti pa. Oops, stop. Yan. Park. Ngayon, tignan mo yung distance mo ulit. Oh, nose in. Oh. Oh. Tignan mo yung stance. Oh. Yeah. Diba?